Perayaan Maulid nyoe Teungku meunyoe dari kalangan raja-raja, yang pertama sekali merayakan adalah yang bernama Malik Muzaffar ataupun Muzaffaruddin Al-Kaukabi. Beliau adalah seorang raja yang sangat kuat, yang sangat alim bijaksana, yang memenangkan perang di kota Aka pada tahun 360 Hijriah, nyang hana salah lôn tuan. Nyan Muzaffaruddin Al-Kaukabi. Di dalam perayaan yang dirayakan oleh Malik Muzaffar, menurut neucerita oleh cucu Ibnu Jauzi, watée nyan Teungku geupeugét acara Maulid, neuseudiakan Teungku kambing panggang sekitar 30.000. 30.000 geuseudia kambing panggang. Neuseudiakan makanan-makanan dalam mangkok sekitar 3.000. Kemudian neuseudiakan manok sekitar 100.000. Kemudian neuseudiakan makanan ringan sejumlah 300.000. Nyan ban Teungku geupeugét acara di masa Malik Al-Muzaffar. Di dalam acara tersebut ulama-ulama fiqah, ulama-ulama tasawuf mandum hadir dalam acara yang neupeugét oleh Malik Al-Muzaffar. Perayaan Maulid dilakukan pertama sekali lagée nyang geutanyoe peubuet uroe nyoe adalah pada kurun ketiga, yang dari kalangan raja-raja yang merayakan pertama sekali adalah Malik Al-Muzaffar. Dan bukan hanya itu saja, bak saboh watée Imam Taqiyuddin As-Subki neuduek dalam majlis nyang lagée nyoe rupa, dalam majlis peringatan Maulid. Watée nyan Teungku na sidroe penyair geubaca syair karangan As-Sarsari. Kheun penyair nyan, "Qalilun limadhil Mustafal khattu bidz-dzahabi, ala waraqin min khattin ahsan min kutubi, wa an tanhadhal asyrafa li sima'ihi, qiyaman sufufan au jisyan ala rukabi." Kugoreskan tinta emas untuk memuji Mustafa dengan tinta terbaik daripada tinta lainnya. Semoga dapat menggugah para pendengarnya semua berdiri untuk Nabi yang mulia. Nyan kheun sidroe pensyair. Maka di dalam majlis tersebut, Imam Taqiyuddin As-Subki neubeudôh Teungku untuk neupeumulia Rasulullah. Maka neutuléh di dalam kitab I'anatut Talibin, "Wa bihadza kafal iqtida." Ini saja sudah cukup untuk menjadi dalil, untuk menjadi ikutan kita untuk merayakan Maulid seperti yang kita rayakan pada hari ini. Nyan Teungku neupeugah dalam kitab. Jadi, Imam Taqiyuddin As-Subki adalah sidroe ulama yang cukup rayeuk. Watée nyan Imam Taqiyuddin As-Subki neubeudôh, sehingga ulama-ulama laén juga geubeudôh mandum untuk karena disebut nama Rasulullah. Maka Teungku, meunyoe perayaan Maulid lagée nyoe rupa adalah bid'ah nyang hanjeuet tapeubuet, ka kheueh cukup ramé ulama-ulama dum ka abéh salah. Karena masa Imam Taqiyuddin As-Subki, mandum ulama-ulama geuikot lagée Imam Taqiyuddin. Nyan para hadirin berbahagia. Maka oleh karenanya, perayaan Maulid yang geutanyoe lakukan uroe nyoe adalah sangat mendasar. Nyan, nyoe umi-umi dan teungku-teungku yang berbahagia, nyoe tabeuet ilée bacut. Ya, jadi enteuk tapeugah lom cerita-cerita peue-peue nyang mungkin, nyoe tabeuet ilée bacut. Kemudian na ureuëng peugah, "Teungku, peue memang beutôi Teungku dalam kitab na geuseubut teuntang peurayaan Maulid, teuntang huköm peurayaan Maulid?" Beutôi Teungku. Bit na Teungku lam kitab na. Watée nyan na ureuëng-ureuëng peugah Teungku, masalah peurayaan Maulid nyoe hana geuseubut dalam kitab. Na Teungku. Dalam kitab I'anatut Talibin, geunukil haba Imam As-Sayuti yang bersumber daripada kitab Al-Hawi lil Fatawi. Kheun Imam Taqiyuddin As-Subki, kheun Imam Jalaluddin As-Sayuti, ya, maaf salah, Imam Jalaluddin As-Sayuti. Kheun gobnyan, "Indi anna asla maulidil ladzi huwa ijtima'un nasi wa qira'atu ma tayassara minal Qur'an wal akhbarul waridatu fi mabda'i amrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma waqa'a fihi minal ayati, thumma yumaddu lahum simak ya'kulunahu wa yansarifuna min ghairi ziyadati ala dzalika minal bid'atil hasanati allati yusabu 'alaiha sahibuha, li'anna fihi min ta'zimi qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa idharil farhi wal istibsyari bi maulidihi syarif. Nyan neutuléh oleh Imam As-Sayuti. Artinya adalah, kheun Imam As-Sayuti, menurut saya, perayaan Maulid yang dilakukan dengan cara berkumpul para manusia, kemudian dibacakan Al-Quran, dibacakan cerita-cerita kelahiran Nabi, diceritakan kejadian-kejadian yang terjadi ketika lahir Rasulullah, kemudian dihidangkan makanan. Orang-orang menikmati makanan, kemudian mereka kembali pulang. Itu adalah suatu pembaharuan yang baik, bid'ah yang baik yang diberikan pahala kepada orang yang melakukannya. Pakon, Teungku? Karena dalam perayaan itu kita mengagungkan kedudukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menyampaikan kepada masyarakat bahwa kita gembira dengan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh karena nyan, Teungku, perayaan Maulid yang geutanyoe lakukan uroe nyoe, nyoe adalah sesuatu yang na dasar. Cuman na ureuëng peugah, "Teuma Teungku, buet-buet nyang hana geulakukan persis lé Nabi Muhammad nyan kon jitamong dalam bid'ah, dalam bid'ah dhalalah." Ya, tanyoe jaweueb meunoe, Teungku. Neupeugah oleh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari, yang disebut dengan bid'ah yang sesat adalah ma uhditsa wa la dalila fi syar'i amman au khassan. Sesuatu yang dibuat-buat, yang tidak ada dalil di dalam syariat, baik dalam bentuk umum ataupun dalam bentuk khusus. Sedangkan perayaan Maulid yang geutanyoe peubuet nyoe, Teungku, na dalil, yaitu yang berbentuk dalil-dalil umum. Nyan keu dalil-dalil nyan, Teungku, adak barangkapat na seutôt enteuk na. Yang jelas dalil berbentuk dalil umum, kon dalil khusus. Na bahasa-bahasa hadis ataupun dalam Al-Quran yang secara tidak langsung menyebutkan tentang kebolehan perayaan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam.